Ассаламу алейкум, Нокис квартира қаласыТатибаевлері. Кеше уәде берген үйіміздің толық видео обзорын түсіруге келдік. Мен ата-анам менен ұсындай үйлерді жасауды ниет еттім. Ата-анама ұсындай үйлерді сауға ету ниетім бар. Апергенлер, лайк басып кетсеңіз, енді ала жақлар, ямаса ала алмай атқанлар, иншаллах деп жазып кетсеңіз, нұр үстіне еледен нұр болар еді. Бәрімізді ең кемінде ұсындай үйлі жайларға жетіруін тілеп қалған халда үйіміздің толық видео обзорын бастаймыз. Демек, үйіміз ұсындай 5 бөлмелі 2 қабатлы болып, кірер жеріміз ұсындай атмосферамен басланады. Бірінші қабатында үлкен бір залға ие, асхана, санузел, хамде ата-аналар жатақханасы бар. Қосымша подвалымыз да бар, керек емес, атлағымызды қойсаңыз болады. Екінші қабатымызға келсек, балалар жатақханасы, және бір кішігірім зал, және санузел бар. Демек, үйімізді көріп баға берсеңіз болады. Thank you.